Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ni belajar pelajaran tasawuf. Tajuknya ialah meninggalkan kesenangan dunia, yakni az-zuhdu. Ini dalam bahasa Arabnya az-zuhdu. Kita ni lihat pengertiannya, meninggalkan kesenangan dunia ni. Daripada tajuk pelajaran tadi ini, kalau secara ringkasnya dapat kita dipahami. Meninggalkan kesenangan dunia. Artinya kata ni meninggalkan apa saja yang ada di dalam dunia ni, yang membuat kita ni sampai lupa alfa, sampai kita ni tidak mengingati Allah. Jadinya perkara-perkara ni yang boleh melalaikan tani daripada beramal ibadat tani, kalau boleh ditinggalkan. Tinggalkan yang ada zaman sekarang ini. Jadinya di sini untuk lebih jelas lagi, adanya perasaan benci di dalam hati terhadap kesenangan dunia ini. Sana hati katanya tu dibuat perasaan benci lah. Dibuat perasaan benci terhadap kesenangan dunia ini. Kalau dilihat kalau zaman sekarang ini bermacam-macam, terutamanya teknologi baru. Kalau dulu tidak ada mobile, sekarang ini ada mobile, ada telefon. Kemudian sudah ada telefon, ditambah lagi di dalamnya Facebook, ditambah lagi di dalamnya WhatsApp, makin canggih. Kemudian bertukar lagi tahun, ditambah Instagram, ditambah lagi Telegram, bermacam-macam, ditaruh lagi YouTube di sana tu. Artinya bermacam-macam sudah perkara-perkara yang boleh kita ni anggap melalaikan. Jadinya tanam pada diri kita ni tu ada perasaan benci terhadap dunia ni. Maksudnya terhadap dunia yang boleh melalaikan kita ni daripada melakukan amal ibadat, daripada tani lalai daripada melakukan apa yang diperintahkan Allah Ta'ala tu. Dan sebaliknya, hati menyukai berbuat taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk mendapat kesenangan di akhirat nanti. Dan kita ni tukar hati kita ni tu supaya kita ni sentiasa suka taat kepada apa yang disuruh oleh Allah Ta'ala, untuk kita ni mendapat kesenangan di akhirat nanti. Itu yang kita ni cari, yang kita ni maukan. Bukan tani sekadar hidup di dunia untuk makan tidur. Bukan setakat tani hidup di dunia ni, dilahirkan, kemudian diberi pendidikan ilmu, tetapi ilmu itu indah dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Okay. Jadinya sebab itulah kata ni, jangan terlalu suka akan kesenangan dunia ni. Di mana dunia ni tidak akan kekal buat selama-lamanya. Yang kekal apa? Yang kekal akhirat. Jadinya tanam hati tanya tu suka taat kepada Allah tu, apa yang Allah suruh tu kita ni buat, seperti solat. Lakukanlah solat itu. Apa jabatannya solat? Sehari lima waktu. Dalam satu waktu itu kita ni boleh mengerjakan dalam 5 minit saja. Daripada kita ni memegang telefon, main game dalam mengambil masa berjam-jam hingga lupa makan minum pun lupa. Waktu time online belajar pun sampai limpas, tidak lagi sadar, asyik bermain game. Itu Kemudian dalil ni itu bukti sabda Rasulullah SAW, izhad fid dunya yuhibbakallah wazhad fima fi aidin nasi yuhibbakan nas. Artinya janganlah gemarkan dunia, niscaya Allah kasihkan engkau. Artinya kata ni sabda Nabi ini membuktikan bahawa jangan kata ni tu suka siuk-siukkan dunia tu saja. Janganlah kata ni gemarkan dunia. Siapa yang hendak gemarkan dunia dan suka dunia tu, maka Allah akan kasih arahnya. Kan? Dan janganlah gemarkan barang yang di dalam tangan orang, niscaya orang kasihkan engkau. Artinya jangan kata ni
suka kepada nyerang barang yang di dalam tangan orang ni, apa yang orang inginkan kita ni mau jua. Yang kita ni siapa besar. Orang mau rumah besar, ya mau rumah besar je. Orang mau kereta besar, ya mau kereta besar je. Orang mau iPad, ya pun mau iPad. Jangan gemar, jangan mudah terikut-ikutlah. Terikut-ikut orang itu maksudnya di sana. Maka kalau kata ni hendak mengikut orang, artinya niscaya Allah pun kasih kan kita ni. Okey, kita ni lihat lagi. Perkara yang ingin dicapai oleh orang yang zuhud. Orang zuhud tadi orang yang berbuat, yang suka berbuat taat kepada Allah ni, orang yang benci akan dunia ni. Yang pertama, ia ingin menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya orang yang zuhud tadi ia akan menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya sentiasa ia beramal beramal ibadat kepada Allah Taala. Kalau sudah beramal ibadat kepada Allah Ta'ala, yang barang-barang yang lain itu, perbuatan yang lain itu yang boleh lalaikan itu, ia akan membuat. Kalau sentiasa menghampirkan dirinya kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, ia ingin menjauhkan dirinya daripada kesenangan dunia yang sia-sia. Yang keduanya, kalau sudah dengan otomatiknya ia sentiasa menghampirkan dirinya kepada Allah, artinya ia akan menjauhkan dirinya daripada kesenangan dunia yang sia-sia. Artinya di sana kalau sudah rajin solat, banyakkan beramal, yang dunia ni yang kita ni dengar ada hiburan ada apa gitu, ada show ada expo ia akan nyerang, ia akan mengagap. Ia tidak akan terlalu mengagap barang-barang cuma itu, perkara-perkara cuma itu. Artinya ia ingin menjauhkan dirinya daripada kesenangan dunia yang sia-sia. Dan yang ketiga, ia ingin mendapat kesenangan yang kekal di akhirat kelak. Artinya kalau orang yang zuhud tadi, ia tahu di mana apa yang dilakukannya untuk mendekat dirinya kepada Allah itu, ia akan mendapat kesenangan kekal di akhirat kelak. Ia akan tahu ganjarannya. Inilah 3 perkara yang ingin dicapai oleh orang yang zuhud. Gitu. Kemudian petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala bagi seseorang yang dikurniakan kebaikan. Apa Allah tunjukkan kepada orang yang berbuat baik itu? Okay. Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan zuhud. Artinya kalau kita ni melakukan perkara-perkara yang baik, maka Allah akan tunjukkan kita ni supaya hati kita ni itu benci akan dunia. Allah akan tunjuk sedikit demi sedikit. Perlahan demi perlahan Allah akan hilangkan perasaan hati kita ni itu suka kepada dunia. Sabda Rasulullah SAW, "Idza aradallahu bi'abdin khairan zahadahu fid dunya wa raghabahu fil akhirah wa bassara uyuba nafsih." Apa maksudnya sana? Apabila Allah menghendaki seseorang hambanya supaya mendapat kebajikan, nescaya Allah menanamkan di dalam hati hambanya itu perasaan benci dan perasaan tidak gemar kepada kesenangan dunia yang sia-sia. Dan Allah menggerakkan hati hambanya itu supaya gemar dan suka kepada akhirat. Di samping itu Allah memberi petunjuk kepada hambanya itu supaya ia dapat melihat akan kekurangan dan kecacatan dirinya sendiri. Artinya di sini Allah akan tunjukkan kepada orang yang baik itu, yang melakukan kebaikan itu dengan menjadikannya zuhud. Macam mana Allah jadikan zuhud itu? Maka di sini Allah akan tanamkan dalam hatinya tu perasaan benci dan perasaan tidak gemar kepada kesenangan dunia yang sia-sia. Walaupun banyak yang menyebut cerita, kamu esok ada ada pameran apa namanya ni, ada perlombaan mau bersikal, ada pameran kereta, macam mana? Artinya kalau ada mendengar sesuatu hatinya agak kamu dia berpedah. Artinya Allah akan menanamkan dalam hati hambanya tu perasaan benci.
dan Allah akan menggerakkan hatinya tu supaya ia suka kepada akhirat. Daripada aku melihat perlumbaan atunya baik aku membaca Quran ya, baik aku melakukan perkara-perkara yang berkebajikan ya. Itu maksudnya sana. Jadinya sana nampak, Ketani akan nampak, Ketani akan melihat macam mana kekurangan Ketani itu dan kecacatan yang ada dalam diri Ketani itu sendiri. Kemudian kelebihan orang yang zuhud. Apa kelebihannya orang yang zuhud tadi? Siapa yang bersifat zuhud tadi, yang benci akan dunia ni, lebih gemar kepada berbuat amal kepada taat kepada Allah tu, maka di sini kelebihannya. Yang kita baca di sini, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan beberapa kelebihan kepada orang yang meninggalkan kesenangan dunia, yakni zuhud. Antaranya, yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan hikmah, yakni ilmu hakikat di dalam hatinya, maka lidahnya akan lancar berkata-kata dengan hikmah. Artinya Allah akan menggunakan ilmu hakikat di dalam hatinya, sehingga kan lidahnya boleh berkata dengan lancar. Apa saja ilmu ni? Ilmu yang baik lah tu maksudnya. Artinya dia boleh terjawab lah. Okey, yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu kepadanya akan penyakit dan kejahatan dunia. Di mana Allah akan memberitahu ke dia, ini penyakit dunia ni, ini kejahatan dunia, jangan dibuat. Tadi tahu apa penyakit dunia, apa kejahatan dunia. Tadi nampak sudah kejahatan dunia, merogol, mencuri, penyakit dunia. Apa penyakit dunia? Misalnya apa namanya tadi, dadah, kemudian dadah hatu ataupun AIDS, atau penyakit dunia. Apa itu? Kalau dadah ya boleh menyebabkan kata ni rosak akal lah. Dan apa saya penyakit dunia. Kemudian serta SWT memberitahu kepadanya akan obatnya, di mana Allah akan beritahu apa ubatnya untuk semua penyakit dunia dan penyakit kejahatan ini. Kejahatan apa obatnya? Dengan berbanyakkan solat lah. Kalau penyakit dunia, jangan melakukan perkara-perkara yang dilarang. Macam kata ni bersigu tu, boleh datang penyakit. Kita apa? Paru-paru jangan dibuat. Ubatnya jangan bersigu. Okey, yang ketiga, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengurniakannya, akan mengeluarkannya daripada dunia ini menuju ke alam akhirat dalam keadaan aman dan sejahtera. Jadinya kalau sudah ia benci kepada dunia, maka Allah akan mengeluarkan daripada dunia ini menuju ke alam akhirat dalam keadaan aman dan sejahtera. Bayangkan kalau tadi melakukan kebaikan, artinya kata ni hidup kita ni akan aman, bukan saja di dunia, malahan di akhirat. Okey. Kemudian di sini martabat zuhud pada makanan. Martabat zuhud pada makanan sini ada 3 bahagian. Kita lihat. Yang pertama, martabat yang utama. Yang kedua, martabat pertengahan, yang di tengah. Yang ketiga, martabat yang rendah. Okey. Ini diantara martabat zuhud pada makanan. Cikgu ulang lagi balik. Martabat zuhud pada makanan semuanya ada 3 bahagian. Yang pertama, martabat yang utama. Utama ni apa? Yang afdal. Yang nombor 1. Yang tadi nyerang kalau boleh kata ni kerjakan, tadi buat. Kedua, martabat pertengahan. Ini yang di tengah-tengah. Boleh tadi lakukan. Kira okey lah. Dan ketiga, martabat yang rendah. Rendah yang di bawah sekali. Inilah 3 martabat zuhud pada makanan. Okey, untuk penerangan lanjut kemudian cikgu terangkan sampai sana dulu. Wallahu a'lam bissawab.